peb. Ub yog, ab es lo lus Thaib es hais tias xav kam no hais cas ne? Tus mom koj yog neeg txawj ntse koj yog neeg muaj kev kawm, xav kam lus Thaib hais cas? Xav kam yog txiav dej, tsov tom. Tom phib vis, phib vis rooj tod phib vis saib. Ok, right lawm. Ib ob peb. Ab tus mom koj ib tug neeg muaj kev kawm na, lo lus Thaib lawv hais tias xav kam hais cas? Kuv no lawm. No kuv ua xoo no kuv leej ua no. Phiab lawm. Koj ua ntej kuv liaj lawm. Mas ntshai kawg thiab. Tsis luag li. Ok. Ib ob peb. Tus mom koj yog neeg muaj kev kawm na, lo lus Thaib hais tias tsov tom no hais cas? Tsov tom li. Tsov kwv. Tsov laig. Tsov tom tuaj aws. Yog muab hais lus Thaib no, hais lus Hmoob no mas tsom ntxim ntxub ne. Ob peb cov Hmoob mas nws hlub Hmoob heev os, nws hais nws twb tsis cem tias Hmoob no, nws cem tsov nkaus xwb. Txhais tau tias tsov phem nyuj. Nws koj hais no nej no, peb cov nyob pem roob no ne, peb cov Hmoob ces zoo nraug tshaj plaws peb tus no xwb. Peb tuaj tham nej yuav poj niam nej xav cas? Nej puas nyiam peb thiab? Es nej xav tais zoo li cas no? Hais ntawm peb xav tais los, peb xav tais yuav tsum yog cov txiv neej siab loj ntev dawb dub tau tag nrho, tuaj txwv, hniav zij, qhov muag loj, plaub hau ntev dub tau tag nrho. Tsis zoo yam nej cov ko nab qa. Saib xwb twb txaus luag lawm. Txaus luag dhau nej cov ntawm nej na. Yam peb nyiam na yuav tsum yog cov yam li Koob Tsoob lawv pob. Tsis thooj yam nej cov ko khaub ncaws los hnav ntuag, tsw kuj tsw phem yom. Nyob qhov no xwb ntxhiab yim los txog kiag tom no, tsw dhau os.